Pini Lamhancha aning kehang atum aphan puthot ingkung kethom ahor kachingbo avo pu alamhancha nangvanpi thulo. Labangso alamhancha ahom alam pen ketok abang lake Professor Rongbong Terang lapen Karbi alam pen kelar abang tokbang Sir Joysing Tokbi. Lapen labangso alamhancha kaporhi pon abang Samson Ingti lapen kacheparjandun atum lake Waisong cheparjan abang Founder Teron, Jirsong cheparjan pon abang Thengsong Ingti, Kajir cheparjan pon abang Hunmon Ronghangpi, Sarmung cheparjan pon abang Romen Ingti, Omphu cheparjan pon abang Hunmili Kropi, Larsika cheparjan abang Rengsibon Teronpi, lapen Bengali cheparjan pon abang Kensing Taro atum helo. Lapen labangso alamhancha kapachun abang akehai Prodip Rongphar, adunthu kacherapdun abang Samson Ingti. To tangte ingkung kethom lamhancha arju-ik sinang, ahor kachingbo avo. Lirbon, nangphi aphan cherapdun tha jaho. Oi, kevanglo. Lirbon thakdunlo. Lirbon tongselo pen vangsi aphi aphan inghoi along kapangni along cherapdunlo. Anke kadom ar-em krung pensi ningjelo. Oh, pai Lirbon, nangnelo, chokpo. Nangrungdun nangnelo, pai. Ai, kalang tema, nangtum hem aphi ke bang apor ateng pensi damjuilo. Nesi non puta thi thekthelang. Nang ok karengno mani. Aning kerun hup kadom amahang anat langdingsi Kajir ningjelo. Ne ok le rengno, rengno ne, kopisi kedolang ma pai. Nangtum le mesenlo pulote ne ta kemelo. Uf, kadokave ne ok, ne bang arjon along amatsi suthirthar anlo pai. Alamthe ningjesi kadom mihip adung an pateboklo. Lapen achin archungkoksi kangnipo pu theklongsi Kajir ningjelo. Lirbon, halaso athoila vanra limjirno. Ophi, thurtha, thoila limlang. Arpong adung keduvet karvaklok athoila vansi Lirbon ningjelo. Chokpo le pai, pi athoila si kenang alang ma. Longle athak kangni loksi ekai kepadamlo ke. Lirbon kelim pijir athoila athak chongmisi kadom ningjelo. Puson ahut methan jonni vangsi kadom adungsi domdun kurlo. Lason theklongsi Kajir abang methan jonni aphan tamsi ningjelo. Laso methan jonni pen hejo. Siksak irap ong. Monit adung ting aisi nangdomdun nangji ado. Jai! Damde, dak pen. Pedo nang tema pai, ahemphu aphan ke meng pen mute methan ahirjumesi keme tangho. Aripak mihip ame along chingtang mirsi kadom ningjelo. Kadom alamthe arjulongsi Waisong amohor along kangnek hing theklonglo. Kadom alam pen alang aning ban aphan hajuk notlo. Marat mareng api angbong ke methan helo monit ajirpo binong. Hanjanglangso High School a headmaster Jagyaram Gogoi arnisi mei along ningjelo. Dharom aricho Judhisthir aphanta methansi sining karlu atovar an japonlo. Gogoi master alam ning chepaklosi Waisong alang methan jonni anat langlo. Kajir atam kelong pen tur-ik pen bakhor ke amek palok renransi kaphere ju pen arpong adungsi domdam joijailo. Methan jonni asema theklongsi Waisong aning runvilo. Lapen kamunthi ding alam ke larsi alang pesar amahang anat langdingsi arjulo. Pesar, sa arlung isi bak junji ma? To, junnang. Lirbon nangphi aphan sa vanpitha to. Sa angseni, ahan mi kethang ta ave. Nangpharman atamir dolang bo, Lirbon. Hadak pen le masapso vanpi chom nonpe. Nangphi, sa pajun-i lonang. Kajir asopi Lirbon aphan pinkhatlo. Chokpo le pai, Sangse ta choklo, kopisi chepatora nanglang ma. Tangte po, asupo atum birta ke kosonlo? Mesen rinti lang bo latum ta. Lirbon kelepi asa aharlung lapen Tamir aharlung otdongsi Kadom Vaisong aphan arjulo. Mesen lang pesar. Vaisong pathihek pen thakdunlo. Pamelo nang, kopu alang. Alang kopailo. Hem anat le nangpanungnelo te choklo. Tamir angbop hini chophinthotsi Kadom ningjelo. Panungne si kedo lang mani. Bang kaprek akhei osopi. Karbi ahem aphan le alang aning apok dok thekji pu he. Avar sailongdun loksi Kajir ke aning kesodung chepaklanglo. Apiso alam arjulongsi Vaisong manghu vonglo. Kuki ahem pen kevan don kachinghon seroi amantung atilup ke lapu amatsi nahokdet khangjang poma pilo. Hem ihum along anipi lapen amunpi angbong jongsi kachiki aning kachethe seroi ave le pute halaso ahem along ke monsam kedo thekji alang pu he. Vaisong thangta thakdundedetlo. Kethakdunlo pulote apiso aning kepung ame akarsi akelesi pathurthu muchot lepo. Puson mathasi kijunpo pu asa junjedetsi aharlung nun thujoilo. Lapen apiso amahang anat langdingsi alang apesar Kadom aning kenepji pen kopi tong kaningje pulo ma pusi chonghong dinglo. Kajir aning kangsamse alam Kadom ta chinidetlo. Sai joi junchipsi erset prungset akhri doi-et Kajir amahang anat bataisi amek arset pen langphlilo. Sa aharlung bijoisi kai arjon along alang kephotang alam pen Kajir aphan thanlo. Nimen, kedamtangdet alam ke pedamlonang. Mena akhei hijan non, bang akhei akaprek pen non. Ekai along penang thekdun longlo, pai. Asupo jongsi ahokpet angthik-etlo pulote, isomar atum sita angthik-etji. Asupo atum ta kevangvepinji ke kalilo bo. Kosonsi kevangpo? Bai kipidet, pamanghudet aning. Alang ke netum aphan le konatsi aning dothekji lang ma? Ai nang ta, kopi alamsi kesoi thap varet titilo ra nang he. Armo atum ahem pen nangkele pen ne nangphan pilo nangkethan nang apare. Patove ajo amatsi alam chetene-et lilo ma? O pai Lirbon, nangneng hai nangkelodun ajirlang epeng bak nangphi aphan vanpitha. Mo hem an pen pachu-i damlonang. Jirlang? Mun haisi nangkelodun. Do pulote epeng bak le nangpidun non pai. Jirlang amen amunsi chetenedet tanglo. Lirbon, vanpi rai non, patumi nangsi kirim kibilo ke. O, rap athaksi bat ko. Da, epeng vanpilok tha. Kajir ningjelo. Asarpi alam arjulongsi Lirbon peprap jinjin pen jirlang epeng ke-endamji aphan kengkam chejorlo. Mihip ame chingtangbomsi malomso apor bangkethom ta sa kejun tot pronglo. Ni, saso dak lang, masapso nangdung thu tha ma? Kangsamri pamitsi Kajir arjulo. Choklo nimen, nangnelo. Kachorot ta. Bangso keso kachorot pen loksi nephan ke nangpathi hanglo le. Tebok terai ahem birta endam parai paroiji ta un-ebom tanglo pai, kopu alang ma? Keche ase ta thek ni, sang palang rai thate, kalite, bi jon bak le, Deopani athan along le dan papidam deno. Kajir kethan paredun alam arjulongsi sarpi aning aronglo, masapso achethepi vangphunlo. Kajir kethan alam arjutonding theklongsi Vaisong ningjelo. Alam ke henoneji, Timung kangbura aphan hanso chetni peklo toisi sangtar palang raiji ma? E po, pusi palang kraipo ma. Hore bong, biri hom le pipe te chokche le ma. Sa harlung lihi anat bisi Kadom ningjelo. Ba pesar, hor ebong ta cholong thekthedetji pu he. Biri eso kaisi Waisong arjulo. Thekji, sita havar angbong athek kere pu amat kacheparoka ta nonke akele tanglo pu tema. Lasi kedamji ning hanghepo. E, lason pu he. Alam arjulongsi ning donodaklo. Tangte isi akam le klemtha pesar. Kopilo? Hidipi adoctorpi aphan chetongdamte kosonji? E, mo thipo pulote thiting aipo la. Ingprim ke chipidam ingtungte. Bang aphan ingprim kipi thekdunlong anta kethipo anpin nangnak henlo po. Lasi thilo tame neke damnokne. Kachi-um tom ape chesan chi-um thu pameka si kaphereju pen kadom ningjelo. Apesar doctor kaphere duk pu chinisi Waisong aning runhuplo. Doctor pulote kaphere kekat arme somchok apesar ke hako pen atengsi aning kachelar un-epin aphan ke alang kopusi chothan pakroi thekpo ma pu. Abidi jut ongsi alang apesar amahang cholanglor pensi ningjelo. Ai pesar, kachepanangchot le, dam nangne ke doctor along. Timung kangbura anvet si sangtar kelang thekchot pu he. Dillai apirthe along asonthot athek kere do-olang ke. Ne nangripipo ho. Opo, lale nangklempi rongnon. Sita doctor along ke nephan nangpon ajat nangponre de. Chinilo bo po. Oi, nangponpelo ti pisa. Aning pathesi Waisong ningjelo. Alamthe arjulongsi kachibiro kadom amahang along kangnek hing pen aning karongchen atur kacheto Waisong thekdunlonglo. Apesar amohor along aning karong kangnek mon theklongsi Waisong aning ta arong parlo. Apesar aning ban ke akimi kamunthi aphan kedeng kangtungte pen kachetonte kacharvo aharchi kekreng thekdunlongsi Waisong manghuhe pin ke dothekthedetlo. Hidipi apirthe along non anke penang ansi akachelar nangdolo. Sita akachelar kavepin ke monit atum aning ban along anvetlo. Ho phi jirlang. Lirbon jirlang epeng pachonsi ningjelo. Kolope, an e-om bak chorap-i thekchitji mene. Jirlang apeng dengdunsi aphi kadom abang ningjelo. Jirlang kecho nangning dok-o ma phi? Lirbon arjulo. E oi, Hidipi ahithi pen alangtum aphan pavan toitoilo. Ta ave pupo chepong raidet titi. Jirlang arvo ditchetsi kadom angnim ingnimlo. Lapen angnim ketok kelengjin anghong longsi kajir anat langsi ningjelo. Mathari nimen, emunpi ke kaprek akhei osopi sita hem chevangvekji chinilo. Bang akesar sar atum ningjeje le mesensi edon erap henote edongren. Kuki ahem amonit aning mesen pai, nang matha jat mathari. Ni, kove ta avedet ke jo, kopilo kechopo? Kove abata chingpusi kajir ningjelo. Nangnelo pai, chochelo. Eso kachorotver ajoine kove kecho ke-othulo, ne kethurlo ho. Osomar atum abirta kosonson ma pusi kachini aphansi kevang rai. Opo, to, dotha dei. Oi to, ne dokok pile nang matha jat mathari pesat. Dillai kedo Thengkur Ingti ahem se palangdamsi mo nangthanpo heto. Jirlang epeng otdongsi kethurpo pu ahut Waisong angho pen Thengkur Ingti amen arjulongsi kadom ke amek hini pabonglong chensi kaphere duk pen alang mahang anat langdingsi ningjelo. Po Waisong, anta ethe alam le ma ho? Pilo pesar? Thengkur ahem ke bap do-o pu le ma? Alang hem ke damdedetsi kemeji bo. Thengkur Ingti ahem bap do pu kajir ta arjulongsi phere duklo. Kangpuvak akove abata kupsi anipi amahang anat langdundinglo. Lirbon ke thangta chinidundesi manghuvong pen aphi amahangsi langdinglo. Amek kejang kedomjoi amethan bakhor ke batai hini bak bukbuk pu ing-uklang. Amang along amethan kopinesi ketheklong rokom. Pesar, Thengkur ke nejirpo lo. Batai ko-anlo nene ahem hor kejundam, an kechodam ta konatlo, thangthedet ke tangte. Alang hem bap do puta neke arjulongle pinlang. Dillai havar aphan anongno pajuno aphansi bang atum lahoi pachethang taplo pesa. Lahoi alam ke nang arjudun thapri, chinilo. Nang kopima kemek theklong, lale klemnonpo. Sita cheritu, monit atum angthin meme. Jongjong ale aphansi chematha chot, chinilo. Monit atum keklem thekthe ason thangta ave. Nangphan Arnam ahirjume nangpapi nangpo. Lirbon nangphi aphan hem anthondun pin thada. Asopi aphan vaisong pinkhatlo. Chokpo pai, kopisi chepatora nanglang ma? Achin charchak charchaksi Lirbon aphan ningjelo lapen jirlang apeng ke Lirbon arideng hodaisi kadom chepadiji aphan amunpi aphan ingkilo. Nimen, kedamlo ho de. Adap prang pisi nangpasiksaklo jo. Nangtum aphansi nangchikilo. Oi to, Lirbon nangphi hei aphan tovar ripon pame katu de pe. Kajir Lirbon aphan pinkhatdunlo. Achin charchak charchak ponsi kedam keklem pon hur kadom aphan vaisong lapen kajir atum hongpharla pensi langdundinglo. Apesar a-ok pran arnivangsi kehirbom theklongsi vaisong aning dikdak-elo. Monit a-ok abang ke konbom arje theklongsi vaisong aning kadikdak-e chot kali, matha ta matha-itlo. Lapuson a-ok abang kekon pen ke madu ta jok un-elo. Alang munthilo, labangso athepi langdamde ongsi alang biri eso che-enlo. Me akhri along abiri kaisi phongni bak ingsipsi amihi lophunlo. Kamathavi apiso amahang anat ephong langsi kangjarphoi biri amihi alongsi alang keribom athepi ason ripangchinglo. Patuve ke, kemanghu meme set amang sine, heman damte, pitong keman polone jirsong apo. Kajir menmen thanlo. Puson amanglo. Kadokave Dillai anglong amatsi angton pen me cheteran thiplo tangho. Inglong amerok cheteran ursi itum arong anta me nangleroklo. Itum ahem ta cheremphlak an ke chopondetlo tangho. Kopune kopuna pen tibuk isi alang longchitsi karsi lun ajoksi itum ahempi ke jokchitlo. Kopisi kachekokji ra jirsong apo? Kopine akesung katoraji ma pilo? Oiti, alam ke mathadam memelo. Lake, kopine son bak athe doji tahai. Kopine akesung katorasi itum anglong along nangkeleji tahai lo bon. Pine akhim tong kethurji ma pilo? Mate keso ke-un-e tong kephoji ma pilo? Hai tahai mene, matangte kalidet tahai pone, me ke anta kevirang theklo. Sarthe Timung aphan sang palangdam toisi kemeji bo jirsong apo. Than thili along kopine suva suti keroklok ta thek. Nang pilo kipuji, kalite? Kalite, nang pilo keklem alang? Deopani athan along damsi hanve jonbak dan kipidamsi kemeji bo, rong kepame kepangthirji aphan. Chok, ne pesar apharman sang palangdam ahutsi nangmang kaheman alam ta chingvai tekang pinpo. Non bangso arni angbong hor ebong pathik ding non, chinilo. Hor ke chokpo heto. Seta itum ahem me kecho pu apotsi neke akele matha-itlo ti jirsong apo. Chokpo, nangmang alam pen lok kamatha ke chepathi ini nangnelo. Sangtar kapalangdam aphi mo kopisi keklem nangji ma, mo klempo. Thera ma, nangsi koson tong kamathalo ne, neke anta matha krang ke thekthedetlo. Kopine kesung tong kepho nangpo lone, pilo ne. Amang alam chethan kongsi Kajir Hongpharla amar atar rimbomlo. Biri mongphai si Vaisong ke Hongpharla arpong along kopine son ahormu rimmirlo. Kopine kerimbom thekdunlongsi kajir ingkilo. Kopilo la-an le kiri varet ke? Eh, ne nopak ke. Ne nopak konatsi kachebikoklo ne ti ho. Pilo, patove Lirbon le. Ok kangthan-i kepon kalima. Hem arlosi doji bo. Pi kachonghoi-ipo nopak ke. Nempo athai langdam raiji pusi kamatha. Hongpharla asai ke otekangkoksi kajir hem arlo damjuilo. Lapen malomso apor aphi nopak vansi ningjelo. Mehip adungsi anopak ketirok le. Hong kiri varet le konatsi kelong kraipo. Kolo, Jamrong ta hem arlosi do, nang enpidam rai tha da. Arni ta thetanglo jo. Nopak angso ari pen pheroi pruisi rema rerema alang asat langlo. Ok kangthan-i ke la ne nopaksi ke-en nangji ado. Alang ke pasimuturlo. Mo hem kachevang ahut, hanthu arvo nangve chom tha, ne chor-iduklo. Jamborong pachondunsi apiso abang ningjelo. Oi, oi, hala Lirbon aphan vo palangdun tu dei. Kajir ke oi pu thangta thakdundedetlo. Vaisong ta apiso ke thakdun aphan ke inghongdundedetsi nopak otponloksi inglong anat barlo. Kedom kur amethan jonni ta alangphi kengkeng ari dunbomlo. Ingsamri pen kedambom Vaisong munthi pondinglo. Apiso kaheman amang alamsi alang aning cheklo damlo. Bonglong Terang kipu mek tekang alam Dillai anglong anat langdingsi arnisi kaningje. Arlong Saini kephur-etsi inglong keparu-et apot Dillai sarpo aning kipung pen itum mo arnisi sung nangkok ta thek. Pini ingkung kethom ahor kachingbo avo pu alam hancha ke la-ansi kangton-iklo, puthot ingkung phli along le chetong thulonang.